Pek meraqlı bir insana keldik. Bizim birinci B sınıfı Elvina Festen feslerni sipariş etti ve biz bugün keldik oları almaya. Öyle? Selâm aleykum! Şimdi miz Karaçül birinci kere Elvina Fesnen tanış olamız. Sara Anternen bu bizde Nazlı. Elvina hanım, bu Nazlı. Nazlı hanım, çevir, çevir, qızım, köster. İçindekini, maşallah. Bu Elmaz, Elvina hanım. Bu ise Hatice, bu Elvina hanım. Elvina hanım, bu. Öyle leybası onıñ, kördiñ, öyle? Bağınızdır bir. Maşallah. Qana, qana, Hatice, köster, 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 köster. Pek dülber. Maşallah. Tut, tut. Elvina hanım, böyle güzel feslerniz yapqanıñız içün çoq sağ oluñız, öyle Nazlı? Bizim qızçıqlar pek begene siziñ işleriñizni. Qana Elvinanıñ yanına durıñız, men şimdi siziñ fotoresiminizni çıqaracam. İnşallah işiñiz oñ kelsin ve inşallah er qırımtatar qızçığınıñ başında böyle dülber fesler, böyle dülber fesler olarnı yaraştırır, öyle qızım? Onıñ içün işiñiz oñ kelsin, çoq sağ oluñız. Biz Elvina hanımnen çoqtan çalışamız ve inşallah daa çoq siparişler berecemiz, öyle qızım? Sağ oluñız. Ebet, bizim bütün feslerimiz Elvina fesiniñ fesleri. Qani, fesniñ içine çevirseñ, içinde ne yaza? Elvina fes, doğru qızım? Mana, doğru. Qani, köster, Nazlı. Mana, sağ. Pek dülber, sağ oluñız, Elvina hanım. Doğru, doğru. Oldı, sağlıqnen qalıñız. Sağ oluñız. Balaçıqlar çeçek cıya, çayırlarda.